Albinni roore tenne yannara heeshshote oolto guunxo iilliteenna geexe itanno manni ge'ino heeshsho hee'rate mitii'manni afamanno. Hee'noommo yannara isinni Mootichu Yesuus Kiristoosi reyotenna kaote ayyaani ledo amadammohunni intanni gidinna laalchu aana waagu lexxo bagu aana bakakka ikkitino. Hawaasi quchumi gashshooti wole nafa gatturo ayyaanu dikko geisate tantanantino maamarranna Sidaama Elto Yuuniyeene ledo halamatenni loosanni noo looso geexaano, maamarrate miillanna gashshootu bissa hasaawinsoommoha ki'newa iillishate banxoommona harunsenke. Badooshshuno danchaho. Quuphichu aanano no, shunkurtu aanano no, naccete aanano noolla danchaho. Me''eho hanni dikkote heewisi'ratta ikkiro quuphu dikkote Dikkote me''eho? quuphichu tonneteno yaano suuqete xa koye insa lamalate raano sasu birri liinete. Mangiste kunni gari hadhuro faayyaho. Giduwano giduwano mara hasiissase mangiste gidunniwa baaburu mine marte maati badalanniwa marte maati yite xa'ma noose. Maabarunni tantawaabbe hirreemmo. Wolewa ikkiro dinnicha yinummoro dinnichu lamino ontu birreeti lemu birreeti sajjoho. Ninkewa ግን lemu birra hirreemmo shunkurteoo laweere shunkurteoo laweere በጣም ወይ tonne birra onte birra ቅናሽ ዋግኒ ያው መተባበረተኒ togo assineemmo። በዓሉን ምክንያት አድርገን በዓል ላይ ህብረተሰቡ የሚፈልገውን ነገር እንቁላል፣ ዱቄት፣ ገብስ እና የተለያዩ እኚህ ዘይቶችን ይዘን ቀርበናል። ዋናው ዓላማው ደግሞ ይህንን በዓል ምክንያት አድርገው ነጋዴ እኚህ ህብረተሰቡ የሚፈልጋቸው እቃዎች ላይ ዋጋ እላፊ እንዳይጨምር ነው የዚህ መድረክ ዓላማ ማለት ነው። እና በዋጋ ደረጃ ደግሞ ከ20 ብር እስከ 50 ብር ድረስ ልዩነት አለው። እንቁላል ላይ የአንድ ብር የሁለት ብር ልዩነት አለው። ህብረተሰቡም በጣም ቅናሽ ጠብቆ ቢመጣም ደስ ብሎት እየተገበያየ ነው ያለው። Dooretenni airportete badhiidinni hizibete ikkanno yineenna yaw dikko arragaaga'atenni ikkanno yineenna leebirera ramara waaga irkaashe assinirate ce'noommo lukkuwinniiti yaw zirriyu gobbayidi eanke e'nonke zirriya xaqqa'mine roore yanna quuphe hirate ikkikkinni caacurre dadhate daafiraati hakkoye gantohaati hirreemmohu dagate irkaashu waagira rakasu waagira daga xaqqamate hizibete daafira. Mageeshshi abbitto kiirotenni mageeshsha ikkaata? Kiiro abbinoommohu tonaa lame kumeeti. Tonaa lame kume abbinoommo. Baala adderaasheewano tiitisino koye katama astedaaderewano ko'o masqal addebaabayeteno no. Abbine hakkiicho baalanka worreeti xa'mooti. Maahoyye xa wolewa me''eho leewu birriraati hirtinanni heedhinoyihu? Wolewa gobba hirranni woyte me''eho dikko la'nanni? Gobbaanni tonne birraati, tonaa lame tonaa mitto birraati. Ninke kayinni hirranni hee'noommohu leewu birrira daga kaa'late assinanni hee'noommo kaa'looti. Konni ka'ano konne coye jawaachishine ka'neentinni dikko geisate Qaxxalaa diagurreemmorichooti. Albaannino lende albillichoteno harunsine abbineemmo. Anino mito mitore yawo ka'a laeemmo wote shiimare ledeyo daafira xa qaxxe kabira dawoommo. Hiitto xa'mitta woyte kowiicho noo Kuneetu dancha wossanamiyo tonnu ontu birri lawuxe akkeeshshi lawuxeera lowo coyeti እና quuphu ደግሞ lee lee birraati wolewa honseyonna settewe tayino koye danchu gari leyunni hidha lowo coye ikkihura quupheno hidhe leyo birri saabi qaxxaleno togoori harunse ikkoommero lowo coye dancha mayra xafiino wolewa ontaanna ontayino onteho xa koye shoyilluu birrira hidhanni kuni lowo coyeeti qaxxaleno xa togoori ikkoommenkero hidatete dancha coyeeti yeemmo ይሄ መንግስትን assitanni noori dancha coyeeti። አሁን እዚህ ጋር ዱቄት ውጪ ከ50 እስከ 60 ብር ይባላል። መንግስት ድጋፍ አድርጎልን ለኛ ያቀረበውን ዱቄት በ40 ብር እየሸጥን ነው። ዱቄት ሌላ ዱቄት አልያዝንም። ሌላ ዱቄቶች ላይ ከ10 ብር እስከ 15 ብር ልዩነት አለው። ግን ይሄ በመንግስት ድጎማ የቀረበ ዱቄት ነው ለህብረተሰቡ ያቀረብ ነው ማለት ነው። Xa kowiicho hidhinannihu quupheho, hayixeho, wahete, badalate, gaasheno no beroon shunkurtuno no noona yaw shunkurtu kowiicho sajjiina lamala birraati dikkote shoyilliina lame birraati እና ያው dikkowiinni shunkurtowano badooshshu no quuphu kowiicho lee birraati suuqete honse birraati hakkono badooshshu no እና wahe suuqete dikkote ikko shoyilloo birraati እና kowiicho lemiina sase birraati እና kowiicho lowo geeshsha baalunkura lowo badooshshi no. Ee hayixu xa kowiicho shoyilliina lame birraati dikkote ontayina onte birraati እና እና በቃ kowiicho dikkote shiqinshoyirra baalunkurira lowo badooshshi noo gedeeti la'noommo. Kuneeti xa lowo badooshshi heerasinni kainohunni lowo manni salfetenni dikko dikkiranni noo gedeeti kune kowiicho lowo badooshshi no woluwiinni. Woyyorichooti la'nayi hee'noyihu kowiicho mangiste qixxeessiteyo injonni koye shunkurteno hidhinoommo. Shunkurte beroonkunni shoollaa birraati. Xa teyo kayinni sajjina lamala birriraati yaw hidhine ka'noommohu. Furunnote fuqeete yaw beroonkunni albinkunni shoollayina onte birreeti. Xa teyo kayinni shoollu birrinniiti yaw hidhinoommohu. Quuphu yaw dikkote aana lamala birraati noohu. Suuqete la'niha ikkiro sette birrenni kayise iske tonne birri geeshshaati hirayi noohu. Koye kayinni lamalu birraati shiqishshinohu. Danchaho. Xa mannu yaw noo garinniiti yaw anjeno dino hasiiseyo garinniiti shiqe noorichi. Wolu baxxeworichi hakkeeshsha noori dino. Zayitete aana kunni albaanni kumenna lame uyinanniti xa zayite honsu xibbinna ontaanni kayise iske kumu birri geeshshaati hirrayi hee'noyihu xa. ስለዚህ albiwichinni ትንሽ woyyeworichi nooha leellishshanno. Ninke Sidaama Elto Yuniyenete giddoonni loonseemmoreeti. Dikko gaweya arragaga'neemmo yine hayixu dikkote lewu birrinni iske leyana ontu geeshshaati. Ninke shoyillaa saseho hirra hee'noommo. እና tonaa minaamine birre lewuxe no badooshshu no. Boqqollo dikkote lemina sette birreeti. Ninke lemina saseho hirra hee'noommo ontu birri badooshshi no. Boloqe shoyilloo birreeti. Ninke lemina saseho hirra hee'noommo tonaa minaamine birri badooshshu no. Zayite dikkote mitowa lee xibbeeti mitowa lee xibbenna ontawa yinanni hee'noyi. Ninke kayinni ontu xibbiranna leyana sasu birrira hidhanni hee'noommo. Mitowa lemina minaamine birri badooshshu no mitowa kayinni tonaa minaamine birri badooshshu no. Konne ki'ne mamii abbitinanni? Konne ninke abbineemmohu kuri gide lawinoricho arso addare yaw maabaratta heedhawo woradda woraddate Sidaama Elto Yuniyenera abaale ikkitinori woradda woraddate heedhanno hakkuri loossanno hakkuriwichinni ninke insawichinni tarakkambeemmo insawichinni tarakkambe ka'neentinni mahiberesebetenna woy dikkote shiqinsheemmo. Togo assidhanni mannu mageeshshi geeshsha hagiirraammaho ki'ne la'ini woyite? Lowo geeshsha hagiirraammaho waagunni kainohunni lowo geeshsha hagiirraammaho. Koye mannu salfe batidhanno daafira hasi'rinoricho saatetenni afi'ra hoogate calla shiimare uurratenni rabbashamanni noota ikkinnina adhaarichinni lowo geeshsha hagiirraammaho. Bayicho bayichonko woradu woradunku togoo coyi hee'roommero mannu tenne nuuro uddinnete shiima lawuxe afi're uffa yaanno huneeti hee'raweemmati nooe ane. Baalete calla ikkikkinni babbaxxitino yannara kuneeti nuurote wuddinete kainohunni mannu lowo geeshshaati qarramayi noohu. Hakkoye ikkino daafira tenne calla ikkikkinni ማለት qaxxaltaa yannarano konni gari qaxxaleemmenkero danchaho yeemmati nooe anera. Xaphooma Hawaasi quchumi giddo gashshooti hundaa leeltawoti mittimmate maabarra mittimmate maabari giddo loossawo maabarra noonketi mittimmate borro mini hundaa nooti xaphooma lamalayina leete tenne giddo hullegebbe yinayiri no, shemmaache yinayiri no. Xaphooma kayinni daga agalaggalatenna dagate owaante aate በተለይ xa kalaqantino nuuro wuddinnetenni kainohunni intayi sagale shiqishate faabriku wuxeete shiqishate galagale gibrinnu jajjano shiqishate gideno shiqishate tennera tantanantino maabarra sai gannu ayyaanirano shiqinshe sa'noommo. Xa kayinni faasiku ayyaaniranna xa muzilimete ayyaanino ba'allano albaa noo daafira tenne ba'allara hasiissawo daga quchumu giddo heedhawoti naggaaddete dikkote marte waagu badooshshi lowohuti leellaahu. Tennerano daammo mulenni qooxeessaho noo daga mittimmate giddo loossawo dagano ikkito katamu giddo heedhawo dagano ikkito baale korkaata assiteenna daddalaano waaga leddawo duucha wote. Tenne kayinni heeshshi assatenna ziqqi assate mirte leeltawo yaanni aጠቃላይ ግብርኑ mirte leeltawo ነጭ ሽንኩርት ikkito ቀይ ሽንኩርት ikkito tumaatume ikkito baalanka coye quupheno ikko zayitubbano ikkito noo wayinni aqiraabe shiqishshawo wayinni haa'ne maabarra marte ka'nenni ninke borrote mini irko assanna haadhe fushshite shoole dargaati xa qixxeessineenna katamu gashshooti alba mittowaati noonkehu TTC albaa shiqinshoommo miliinemete addabaabera ko'o eela shiqqiyo qaxxale Addis kifile katamaho eela kifile katamu akkawara qixxeessinoommo. Ontiha Baali Addaraashe Sidaamu Baali Addaraashera albaanni qixxeessineenna daga owaante danchu garinni tenne maabarra widoonni afidhanno. Gide hidhitanno, jajja hidhitanno, atikilte hidhitanno. Aja ajeenna maabarranke ditirfeoti loossanni noohuna daga galaggalate loossanno daafira dagate way afi'neemmo mashalaqqubbano uuyitannonke mashalaqqeno uuyitanonketi dibaale callatena qaxxallenkeeti xaano duucha wotena xa tenne amandeeti katamu gashshooti mittimate loosi borro mininna daddalu biddishshi mittee gamba yine mitteenni sumuu yineeti loonsanni hee'noommohuna tennerano jawa kaa'looshshe aa noohu quchumu gashshooti kantiibi irko assanna bejetete irko assanna ogimmate widoono uynanniha amaaleno aanna ko gariiti xa qaxxalle loonsanni hee'noommohuna yawu dagate uynanni hee'noommo owaante addintanni daga quchumuyita ollaa ollaaho marre agalaggallanni hee'noommo daafira daddalaano waaga luphi assitanno wayinni shiimare fooliishsho noo gedeeti huwantanni hee'noommohuna qaxxalle kayinni jawu loosi agarawo gede illacha tungeeti loonsanni hee'noommo. Daddalaanowiichinni mageeshshi afi'nanni? Konne maamarratewiichinni mageeshshi afi'nanni? Badooshshuno mannu hidhanno woyte ki'ne heddinanni gari? Tennera badooshshu lowohuti noohu. Lawishshu gede shunkurtu shoollayina onte shoollayina lame birreeti badooshshu noohu shiqanno duumu shunkurti yaate. Tennera ninkewa sajjina lamala sajjina sette birreeti. Ajaajeenna sasu birre ontu birri badooshshu noohu ninkewa. Waajju shunkurti amarrummoro shoollayina onte birrenni kayise jajjabba dikkora naggaade shiqishshahu ontaa birre geeshshaati. Ninkewa sajjina sette birreeti. Lamu daniti shiqahu sajjina sette birrenna shoollaa birre geeshsha anatu anatu noosina ko gariiti shiqaa noohu. Quuphu amarrummoro gobbaanni honsa birreeti xate saatera. Ninkewa lewunni lamala birre geeshshaati shiqaa noohu. Anatu anatu noosina tennera daga dayino uduunnicho faata utukkiiti adhitaa noohu. Zayite xa lawishshu gede Oomaari yinanniti ise xa ba'inona ninkewa gobbaanni kume birreeti. Onte liitire mitte zayite. Ninkewa kayi shiqqaa noohu honse xibbenna leya birreeti. Xa teera sorseno shiqqaati daggaanketi shiqishshawo aqiraabooti widoonni ixirete kalaqantiyonkena mitte zayite for all yinanniti dikkote ninke dikko heewinseeti la'ne marra'ne dangeemmohu daganke godda'antakki gedena honse xibbenna ontaa birreeti. Ninkewa kayinni honse xibbenna sajjoo shoollaa birreeti. Ninkewa koye maabarranke shiqishshawo. Mitte akuri zayite yinannitino no onte liitireeti. Hatti gobbaanni honse xibbe birreeti. Ninkewa sette xibbenna lamalaa birreeti. Ninke maabarranke shiqishshaano. Axxeqaalaye buurono la'nummoha ikkiha ikkiro xa buurono shiqinshayi hee'noommo. Buuru xa mitte kiilo onte xibbenna lemoo birreeti. Kowe shiqinshayi hee'noommo. Gobba lee xibbe birreeti. Mitte Liibiya yinanni zayiteno noona gobbaanni lee xibbe birreeti. Kowiicho ninke kayi shiqinshayi hee'noommohu onte xibbenna lamalaa settaa birrira shiqinshayi hee'noommo. Lemuunni sajjuu birri badooshshe kalanqeeti shiqinshayi hee'noommohuna daga uyitaa noonke mashalaqqeno irkono nooti maati? Kuni qaxxalonke duucha wote ba'alete calla xaqqa'mineemmo uduunne dikkino. Zalaaqeteeti mine horonsi'nanni hee'noommo gibrinnu mirte, faabriku mirte kuri baalunkuri woyyaa'mino garinni shiqonkeeti yitanni noohuna badooshshu koye lawanno. Ayirradda daa''ataanonke, Hawaasi quchumi gashshooti tantanantino maamarranna Sidaama Elto Yuuniyeene ledo halamatenni ayyaanu dikko geisate loosanni afamanno loosooti macciishshiinshummo'nehu. Kuni rosichi dancha ikkasinni ayyaanu yannara calla ikkikkinni wo'manka woyte rosamoommeronna eela woraddate quchumma geeshsha dirrinsoommero daga kassi yitanno dikko widira dirrisa nafa hoongiro barru hashshunkonni lexxitanno dikko noowa keeshshiishate woy geisate dandiinanni yitanno hedo qixxaawonke kifile sokkaati. Dancha ayyaana wo'munkura halchineemmo.